اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد. قال ketiga, seelok-eloknya apabila ia keluar dari rumahnya, dia bermohon dan menuntut wada' Allah Subhanahu wa ta'ala, yakni ucapan selamat tinggal kepada ahli keluarganya, rumahnya, dan apa-apa yang ada di dalamnya. Tujuannya supaya mereka terselamat dan terpelihara daripada sesuatu yang membahayakan diri mereka. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma antas sahibu fis safari wal khalifatu fil ahli wal walad. Artinya, ya Allah, engkaulah teman, yakni penolong dalam perjalanan dan pengganti dalam menjaga ahli keluarga dan anakku. Apabila anda menuntut wada' Allah Subhanahu wa ta'ala kepada mereka, apa yang anda harapkan ketika anda kembali menemui mereka dalam keadaan selamat seperti dahulu? Keempat, setelah keluar dari rumah, sunat dia membaca doa berikut: Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wa la quwwata illa billah. Jadi apabila dia membaca doa itu, dapatlah dia menjauhkan fitnah syaitan. Kelima, seelok-eloknya digalak dan diarahkan berbuat ma'ruf dan melarang yang mungkar yang ditegah oleh syarak. Seseorang yang mampu berbuat demikian adalah jika dirinya tidak binasa atau berasa malu atau hartanya sendiri, maka wajib ke atasnya. Sebaliknya, jika binasa yang demikian itu, gugurlah wajib dan harus sahaja. Itu pun jika dia ingat bahawa dirinya tidak ditimpa kebinasaan. Keenam, sebaik-baiknya dia berjalan dengan keadaan perlahan, tanpa tergesa-gesa ketika pergi ke pasar, dan segeralah berjalan sewaktu kembali atau beredar dari situ. Ketujuh, seelok-eloknya perbanyakkanlah zikrullah di pasar itu, kerana ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa zikrullah, yakni menyebut dan mengingati Allah, bagi orang yang lalai dan lupa itu, pahalanya seperti orang yang berperang dengan orang kafir. Malahan zikrullah di pasar itu seperti orang yang hidup antara orang yang sudah mati. Ada di antara orang yang dahulu pergi ke pasar dengan menunggang binatangnya agar ia dapat berzikir kepada Allah. Kemudian dia kembali tanpa membeli sesuatu apapun. Kelapan, yang pastinya berjual beli itu tidak menghalang dan membimbangkan anda untuk pergi menunaikan sembahyang berjamaah apabila sampai waktunya. Ini kerana apabila anda tewas dan gagal mendirikan salat apabila sampai waktunya, anda mendapat azab dan usaha anda tidak diberkati.
Hendaklah anda berasa malu kepada Tuhan yang melihat anda. Begitu bimbang dengan keinginan nafsu serakah anda yang sanggup meninggalkan suruhannya. Sesetengah orang saleh memukul sesuatu dalam usahanya untuk mendengar bang. Kemudian dilontarkan di belakangnya agar dia tidak merasa bimbang untuk menunaikan salat berjamaah. Berkata Aisyah radhiyallahu taala anha, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam rumah kami, bertugas membantu khadam. Apabila beliau mendengar bang berkumandang, beliau segera pergi, seolah-olah beliau tidak mengetahui kami. Lebih-lebih lagi orang yang berusaha itu terlalu banyak kelalaian dan lupa berbuat ibadat lantaran suka berkumpul dengan orang jahil. Tetapi apabila lazim mendirikan salat berjamaah, akan mendapat nur dan hidayat daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tafdalu salatul jama'ati ala salatil fadhi bi 25 darajah. Artinya kelebihan pahala salat berjamaah atas salat seorang diri 25 darjat. Malahan perlakuan melazimi salat berjamaah itu akan menimbulkan kegemaran berhimpun dan bergaul dengan orang-orang yang saleh serta membaguskan hati daripada kejahatan. Kesembilan, jangan bersumpah bohong pada seseorang agar barang yang anda jual itu dibeli dengan memuji dirinya ketika dia tiada, dan anda menyembunyikan kejahatannya sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tujjaru humul fujjar illa man barra wa sadaqa. Artinya peniaga itu mereka yang jahat, kecuali orang yang bagus dan benar. Kesepuluh, elakkan lidah anda daripada mengumpat, mengadu domba tentang saudara anda. Jika anda mendengar seseorang sedang mengumpat, maka hendaklah anda menegahnya. Jika dia enggan mendengar larangan anda itu, hendaklah anda beredar dari situ tanpa berasa malu. Ini kerana malu anda kepada Allah dan Rasulnya lebih hebat dan kuat daripada malu anda ke atas hambanya. Kesebelas, perbanyakkanlah membuat kebaikan yang terbagus kepada orang-orang fakir dan miskin. Dan bersyukurlah atas nikmat Allah Subhanahu wa taala yang dibukakan untuk anda pintu rezeki. Dan ingatlah anda kepada orang yang tertutup pintu rezekinya. Ketahuilah bahawa Allah Subhanahu wa taala menjadikan ada orang kaya dan ada orang miskin. Tujuannya untuk menguji orang kaya dengan orang miskin dan orang miskin dengan orang kaya. Dan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kedua-duanya sebagai fitnah, yakni ujian. Adakah mereka bersabar atau tidak? Dan sesungguhnya Tuhan itu melihat. Allah Subhanahu wa taala mengadakan orang-orang miskin sebagai rahmat bagi orang kaya agar dapat menanggung dosa mereka di akhirat nanti. Kalau tidak ada orang miskin, bagaimana pula dia boleh mendapat dan menerima sedekah daripada orang kaya? Oleh sebab itulah Allah Subhanahu wa taala menjadikan orang miskin. Kemudian kata musannif, tajuk baru tadbir dalam urusan rezeki. Okey, kita sambung ya. Perbincangan kita terkait dengan topik perlunya ilmu dalam usaha berjual beli. Dan Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala seperti mana kita sebutkan, bukanlah membincangkan ilmu
fiqh jual beli, ya. Bukanlah membincangkan tata cara berjual beli. Nah, adapun tata cara berjual beli itu diperbincangkan di dalam fiqh muamalah, ya. Diperbincangkan dalam fiqh muamalah, rukunnya, syaratnya dan sebagainya. Okey. Nah, kalau demikian Ibnu Athaillah Iskandari berbincang apa? Ibnu Athaillah Iskandari berbincang berkaitan adab-adab, ya, adab-adab dalam berjual beli. Lalu kenapa Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah taala membincangkan adab-adab berjual beli di dalam topik kerohanian? Nah, jawabnya semua ada sudah jawabnya kan? Nah, jawabnya kerana 98% ataupun bahagian yang besar di dalam hidup kita, dalam aktiviti kehidupan kita terlibat dengan berjual beli, ya. Sama ada kita menjadi penjualnya atau kita menjadi pembelinya, gitu kan? Jadi langsung tidak langsung kita terlibat. Nah, justru keterlibatan itu mudah-mudahan tidak tidak merosakkan, ya, dari sudut kerohanian, tidak merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dari sudut fiqh, dari sudut ibadat, tidak bermaksiat kita kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Nah, itu. Okey. Jadi kita sambung lagi perbincangan terkait adabnya dalam bermuamalah, dalam berjual beli itu, walaupun istilahnya berjual beli, ya. Boleh tepat kita sebut muamalah dalam istilah fiqhnya. Seperti mana kita sebutkan tadi, mudah-mudahan dengan adab-adab yang disebutkan kepada kita ini menjadikan muamalah kita itu, menjadikan berjual beli kita itu ibadah, ya. Menjadikan muamalah kita, berjual beli kita itu sebagai sesuatu yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, lalu musannif rahimahullah taala membawa kita kepada adab ketiga. Katanya, seelok-eloknya apabila ia ai orang yang terlibat dengan jual beli. Seelok-eloknya apabila ia ai orang yang terlibat dengan jual beli keluar dari rumahnya, dia bermohon dan menuntut wada' Allah Subhanahu wa taala. Menuntut wada' Allah artinya menuntut Allah mengembalikan, ya. Menuntut wada' Allah dengan maksud menuntut atau meminta Allah mengembalikan. Kemudian disebut wada' di sini dengan ucapan selamat tinggal. Wada' bukan ucapan saja, ya. Ucapan itu mungkin terkait dengan doa, ya. Disebut ucapan di sini terkait dengan doa. Sedangkan wada' itu adalah disebut juga selamat tinggal, tetapi pemaknaan, itu yang boleh disebutkan pemaknaannya wada'. Ya. Pemaknaannya tadi kita sebut selamat tinggal, ya. Ataupun berpisah. Berpisah. Jadi itu dari sudut pemaknaan. Adapun hakikatnya adalah memohon kepada Allah untuk kembali dengan selamat. Itu hakikatnya, ya. Memohon kepada Allah untuk kembali dengan selamat. Jadi maksudnya apa itu? Memohon kepada Allah untuk kembali dengan selamat. Ini hakikatnya, ya. Disebut wada'. Apa yang terkait dengan wada', ya? Tawaf wada'. Ini sebagai contoh. Orang yang mengerjakan umrah ataupun mengerjakan haji, kan?
Nah, ada satu tawaf dipanggil tawaf wada'. Ya. Tawaf wada' itu dimaknakan dengan tawaf selamat tinggal untuk berpisah dengan Baitullahil Haram, ataupun berpisah dengan Masjidil Haram, ataupun berpisah dengan tanah haram Makkahul Mukarramah. Di sana ada satu tawaf disebut tawaf wada'. Nanti belajar dalam fiqh itu tawaf wada', tawaf selamat tinggal. Itu berkaitan dengan berpisah. Disebutkan berpisah. Itu berkaitan dengan berpisah. Jadi sama saja. Ketika kita keluar untuk aktiviti kita gitu kan, untuk aktiviti kita mencari rezeki dan sebagainya. Nah, di sana ada apa? Ada satu hal yang namanya bermohon. Nah, bermohon itu berdoa. Dalam berdoa itu menuntut wada'. Ya, minta kepada Allah supaya pergi dan kembali dengan selamat. Nah, itu. Kepada ahli keluarganya. Jadi kepada ahli keluarganya, rumahnya, dan apa-apa yang ada di dalamnya. Begitu. Tujuannya supaya mereka terselamat. Nah, jadi dalam bermohon itu tadi, ya, supaya mereka terselamat. Mereka yang ahli keluarganya, rumahnya, apa yang ada di dalamnya, ya, terselamat. Nah, itu terkait doa itu tadi, terkait bermohon. Ya kan? Dan menuntut wada', nah itu terkait dengan terpelihara dan terpelihara daripada sesuatu yang membahayakan diri mereka. Jadi ada dua hal di situ. Satu, bermohon, yakni doa, itu mudah ya. Yang kedua, menuntut, yakni minta kepada Allah SWT wada'. Nah, itu termasuk adab itu. Jadi tidak kiralah kita mau ke mana, kan? Kalau kita mau ke pekan sekalipun, mau beli teh tarik menggigau sekalipun, nah, kan? Ya Allah, selamatkanlah perjalananku ini, ya kan? Ada doanya itu. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Nah, itu terkait dengan kita naik kenderaan. Kalau kita naik kenderaan, motor kah, kereta kah, kuda kah, kerbau kah, lembu kah, apa saja kita naik. Nah, itu doa naik kenderaan. Kan? Nah, kemudian ada lagi nih, disebut apa? Tujuannya supaya terselamat dan terpelihara daripada sesuatu yang membahayakan diri mereka. Nah, kenapa kita perlu berdoa? Kemudian kenapa kita perlu menuntut wada'? Nah, itu kan? Nah, supaya kita dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Supaya kita dipelihara oleh Allah SWT dan selamat daripada bahaya-bahaya yang mungkin ada di hadapan kita. Nah, hal ini disebutkan sendiri oleh Nabi SAW. Dalam arti kata yang lain, baginda Nabi SAW sendiri berdoa begitu. Apa doanya? Allahumma anta sahibu fis safari wal khalifatu fil ahli wal walad. Nah, itu doanya Nabi SAW. Ya Allah, engkaulah teman, yakni penolong dalam perjalanan dan pengganti dalam menjaga ahli keluarga dan anakku. Ini doanya Nabi SAW. Nah, kalau Nabi SAW itu sendiri berdoa, kenapa kita sombong-sombong tidak mau berdoa kan? Nah, mohon kepada Allah. Tidak tahu aku Arab ini, aku tidak ingat. Aku cakap Melayu saja, ya Allah, ya kan? Selamatkanlah perjalananku, misalnya kan? Ya Allah, angkat tangan begitu. Nah, betul. Nah, yang menjadi masalah kita sekarang, kita sombong, kita malas berdoa. Ya kan? Padahal berdoa itu adalah bagian daripada kehambaan. Berdoa kepada Allah SWT itu adalah bahagian daripada kehambaan. Nah, ketika kita belajar tentang kehambaan, yang terbesar adalah doa. Sampai-sampai solat itu pun adalah doa. Betul? Ya kan? Makna solat itu sendiri adalah doa. Paham ini? Nah, ini menggambarkan kepada kita bahawa doa itu adalah bentuk kehambaan yang besar. Kenapa? Karena di situ ada hubunganmu dengan Allah, gitu kan?
ada tawakal di situ. Faham Jul? Nah, ada merayu meminta kepada Allah SWT di situ yang menggambarkan kehambaan kita. Nah itu. Okey. Kemudian kata musannif, apabila kamu menuntut wada', ya kan? Allah Subhanahu wa taala kepada mereka, apa yang anda harapkan ketika anda kembali menemui mereka dalam keadaan selamat seperti dahulu. Jadi apabila kita mengharapkan kepada Allah, Allah lah yang maha menjaga, gitu kan. Apabila kita berdoa kepada Allah, Allah lah yang maha menjaga. Artinya apa? Artinya kita berhubung dengan Allah. Bagian ulama mengatakan itu adalah makna-maknanya tawakal. Ya. Apabila kita berhubung dengan Allah, minta kepada Allah, itulah makna-maknanya tawakal. Kadang-kadang kita tercari saja tawakal ketika mana, padahal tawakal itu berada di setiap ketika, di setiap keadaan. Dan Allah SWT lah yang menyelamatkan. Ya kan? Okey, kemudian kata musannif yang keempat. Adab yang keempat, setelah keluar dari rumah, sunat dia membaca doa berikut. Nah, tadi dia baca doa ketika dia mau berjalan keluar. Sama saja. Nah, disambung lagi. Satu doa. Apa? Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wa la quwwata illa billah. Nah, itu doa. Lanjutan. Ya. Ada yang membacanya sekali, ada yang membacanya pada keadaan yang berbeza. Nah, itu terserah saja. Yang penting kita berdoa mohon keselamatan, ya, daripada Allah Subhanahu wa taala, lambang kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila dia membaca doa itu, dapatlah dia menjauhkan fitnah syaitan. Apabila kita membaca doa itu, moga-moga kita terlepas daripada fitnah, ya, terlepas daripada racun, terlepas daripada fitnah, terlepas daripada tipu daya, ya kan? Dari iblis yang namanya syaitan itu. Nah, kau dari rumah kau keluar tadi, kau bukan main baca doa, minta perlindungan daripada Allah, sampai-sampai di pasar sana kau pun kenyit-kenyit mata saja dengan orang perempuan yang tidak menutup aurat itu, misalnya, ya kan? Nah, sudah tentu ketika itu kita rasa malu, betul kan? Kita ada rasa malu. Kenapa? Karena kita berdoa tadinya. Faham tak? Nah, ini berarti doa-doa itu akan membantu kita untuk selamat, ya, untuk selamat daripada dosa-dosa yang mungkin berlaku, ya kan? Nah, itulah fitnah syaitan. Gambarannya kita bincang sudah, macam mana fitnah syaitan, macam mana racun syaitan, macam mana fitnah syaitan, macam mana tipu daya syaitan, ya? Nah, ini boleh saja berlaku apabila kita berada di luar, ya kan? Nah, Walid pun kurang keluar sekarang, duduk saja dalam pondok, ya kan? Nah, Walid mau buat pondok Walid pada tepi sana, mau buat sudah. Malas mau keluar sudah. Sekarang hati mau keluar pun malas. Oh, keluar saja tengok orang, keluar saja tengok orang. Lanjut. Nah, masalahnya sekarang kita keluar, kita baca doa, sampai di sana kita beliak biji mata tengok orang, tidak tutup aurat. Tidak malu kah? Malu kan, Jul? Malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, lebih baik jangan keluar. Duduk saja dalam ini. Duduk pun tidak boleh duduk tepi jalan. Nanti lalu saja awek-awek siam itu. Gak seluar pendek saja dia. Nah, kita duduk di dalam sana. Dengan kambing, dengan apa. Okey. Kelima. Seelok-eloknya digalak siapa yang menggalakkan? Digalakkan, ya. Digalakkan, siapa yang menggalakkan? Yang menggalakkan ini Allah Subhanahu wa taala. Yang menggalak ini adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, ini bukan galakkan yang datang daripada ulama, ini bukan galakkan yang datang daripada Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah taala. Adapun galakkan ini datang daripada Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Ya, apa yang digalakkan itu?
digalak dan diarahkan berbuat ma'ruf dan melarang ai mencegah yang munkar. Yang ditegah oleh syarak katanya. Jadi seperti mana kita sebutkan tadi ya, kalau sudah menyeru kepada ma'ruf, mencegah mungkar, nah itu perintah Allah Subhanahu wa taala kan? Perintah Allah Subhanahu wa taala secara terbuka. Nah begitu. Ya, kemudian para fuqaha dalam fiqh mereka mengatakan, fiqh dakwah khususnya ya, mereka mengatakan wajib. Hakikatnya itu adalah hal terbuka. Ya, menyeru kepada ma'ruf, mencegah daripada mungkar. Karena menyeru kepada ma'ruf, mencegah daripada mungkar itu bukan tentang kita kepada orang lain. Bukan tentang orang lain kepada kita. Tetapi tentang kita dengan diri kita sendiri. Faham tak? Kita sendiri yang perlu menyeru diri kita sendiri kepada ma'ruf dan mencegah diri kita sendiri daripada mungkar. Nah itu hakikatnya. Kemudian baru sekiranya kita mempunyai keupayaan, ya kan? Nah kita menyeru orang lain kepada ma'ruf dan mencegah orang lain daripada mungkar. Nah, sebab itu al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar merupakan syariat yang terbuka. Paham enggak? Nah, dia bukan syariat khusus. Dia syariat terbuka. Fahamkah syariat khusus, syariat terbuka? Syariat khusus itu salat. Syariat khusus itu puasa Ramadan. Ya. Yang wajibnya, yang sunatnya syariat khusus, yang sunatnya itu apa? Qiyamul lail. Ya, tilawatul Quran, zikir dan sebagainya. Ya kan? Berdasarkan kepada hukum masing-masing, sunat wajib, sunat makruh, haram dan sebagainya. Nah, adapun al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar ini disebut syariat terbuka. Sekiranya kau mempunyai keupayaan, nah kau wajar menjalankannya. Paham tak? Nah, apalagi terkait dengan Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah taala membawa hal ini terkait dengan aktiviti dalam kehidupan kita. Aktiviti berjual beli. Kalau kita tidak menjual, kita membeli. Kalau kita tidak membeli, kita nganga. Tapi terlibat, tetap terlibat kan? Nah, jadi dalam aktiviti itu digalakkan dan diarahkan berbuat yang ma'ruf. Nah, berbuat itu artinya melakukan. Berbuat melakukan. Melakukan apa? Yang ma'ruf, ya. Nah, artinya apa? Melakukan kebaikan sama ada pada diri kita sendiri ataupun kepada orang lain. Dan melarang yang mungkar, melarang mencegah. Ini istilah tadi kan? Mencegah yang mungkar. Ya. Yang ditegah oleh syarak katanya. Yang mungkar itu yang ditegah oleh syarak. Nah, mau larang macam mana di Kuala Lumpur sana kemarin dulu kah? Hari apa? Ini hari Selasa. Senin? Ahad, hari Ahad. Ada dipanggil apa itu? Perhimpunan LGBT. Nah, sekarang heboh di Malaysia kita. Kuliah-kuliah diberhentikan, kuliah-kuliah masjid diberhentikan. Ya. Kerajaan menggunakan JAKIM. Ya. Kerajaan menggunakan JAKIM. JAKIM adalah bahagian daripada kerajaan. Mereka menggunakan JAKIM. Mengarahkan jabatan-jabatan agama negeri-negeri supaya memberhentikan ustaz-ustaz yang mengajar di masjid, di surau dan sebagainya. Alasan tauliah lah, itulah inilah. Nah, tiba-tiba mereka membenarkan himpunan LGBT. Mereka mencegah yang ma'ruf. Ya, mereka membenarkan yang mungkar. Nah, ini tanda-tanda kebinasaan umat. Ya. Ada hadis Nabi SAW terkait dengan hal itu. Salah satu tanda kebinasaan umat. Dalam arti kata yang lain, umat akan melalui fasa-fasa, masa-masa kebinasaan. Apabila
yang ma'ruf itu ditegah, yang mungkar itu disebarkan seluasnya. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kalau kita perhatikan, kitalah fasanya. Kitalah masanya. Anjul. Seseorang yang mampu berbuat demikian, katanya. Seseorang yang mampu. Itu terkait dengan yang kita sebutkan tadi ya. Nah, kerana itu disebut sebagai perintah perintah terbuka. Menyeru kepada ma'ruf, mencegah mungkar, itu perintah yang bersifat terbuka. Disebut begitu. Kenapa? Seseorang yang mampu, jika kau mampu ya, berbuat demikian. Berbuat demikian menyeru kepada ma'ruf, mencegah mungkar. Nah, ini terkait dengan orang lain. Adapun terkait dengan diri sendiri, itu kewajiban yang tidak pernah berubah. Ya. Yang terkait dengan diri sendiri, itu adalah kewajiban, itu adalah taklif sepanjang hayat kita. Ya. Taklif sepanjang hidup kita, seperti mana kita sebutkan tadi. Kita perlu mengajak diri kita kepada ma'ruf, mencegah diri kita daripada mungkar. Ya. Namili dia mengajak dirinya kepada ma'ruf. Dia tidak mengurat-ngurat anak dara orang lagi. Jeling-jeling anak dara orang lagi. Kan Mizi kan? Alhamdulillah. Kenapa begitu? Karena Mizi mengajak dirinya kepada ma'ruf. Dan dia mencegah apa yang disifatkan sebagai mungkar pada dirinya. Nah, akhirnya Mizi pun jadi orang soleh. Ya kan? Nah, sikit hari lagi dia waliullah sudah. Okey. Seseorang yang mampu berbuat demikian adalah jika dirinya tidak binasa. Ya. Maksudnya apa itu? Ayat ini terbalik pada dasarnya ya. Karena terjemahan ini terbalik. Maksudnya mudah saja. Sekiranya dia mampu dan tidak ada kebinasaan pada dirinya. Dia mampu untuk menyeru orang lain kepada ma'ruf. Mampu mengajak orang lain daripada kemungkaran, mencegah orang lain daripada kemungkaran. Dia mampu melakukan itu dan tidak ada kebinasaan pada dirinya. Nah, misalnya kalau dia buat itu, dia nanti dibunuh misalnya. Nah, ketika itu taklif itu tidak diberati. Ya, tidak diberatkan, tidak dituntut. Itu sebab boleh sebut tadi secara fiqhnya ya, terbuka, syariat terbuka, begitu. Syariat terbuka, syariat umum, bukan syariat khusus. Okey. Atau berasa malu, ataupun dia dikuasai oleh rasa malu misalnya. Ya, mau mengajak orang kepada baik pun dia rasa malu. Kenapa dia rasa malu? Karena dia merasakan dirinya pun tidak baik. Dari sudut itu ya, dia merasakan dia pun tidak baik, dia pun kekurangan begitu, kekurangan begini, dia pun terlibat dengan kesalahan-kesalahan. Jadi dia rasa malu untuk mengajak orang lain. Dalam arti kata yang kita sebutkan tadi, dia sendiri berusaha mencegah, dia sendiri berusaha mengajak dirinya kepada ma'ruf dan mencegah dirinya daripada mungkar. Faham kan? Gitu. Jadi langsung tidak langsung Walid menyebutkan fakta fiqh dakwah ini. Jadi ada dua ada dua sisi pandang. Dua sisi pandang disebut amar ma'ruf dan nahi mungkar. Gitu kan? Satu, bagi diri sendiri. Nah, yang ini wajibnya tidak dipertikaikan. Disebut taklif ya. Disebut taklif nafsi. Ini bahasanya fiqh dakwah. Walid ada degree dalam fiqh dakwah, ada degree dalam usuluddin.
Nah, aku mengaji macam-macam. Sikit hari lagi mau belajar apa? Degree dalam sihir orang. Di mana ada belajar sihir, kau mau pergi belajar sihir orang? Hah? Okey, ini bagi diri sendiri. Yang kedua, amar ma'ruf dan nahi mungkar itu datang dalam disebut am atau umum. Yang kita gunakan istilah terbuka itu tadi. Okey. Yang terbuka inilah dibicarakan oleh musannif sekiranya tidak ada kebinasaan. Ya, tidak ada kebinasaan. Ada satu cerita dulu pada tahun-tahun 70-an, kerajaan China mengharamkan sebarang aktiviti dakwah di negara China. Fahamkah? Nah, agama itu diamalkan di rumah saja. Agama diamalkan di rumah saja, tidak boleh diamalkan terbuka, mengajak orang lain dan sebagainya, tidak boleh. Nah, ketika itu umat Islam di China, dan mereka berhadapan dengan pemerintahan komunis, gitu kan? Jadi hukum ke atas pelanggaran perintah kerajaan China ketika itu adalah bunuh. Nah, mereka pun tidak menjalankan sebarang aktiviti dakwah, kan? Di rumah saja, sembahyang pun di rumah, semua di rumah. Nah, jadi bagi mereka yang seperti itu, ya, amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar dalam hal am ini, ya, tidak ditaklifkan. Fahamkah? Mana tahu nanti Jul pulang ke Pitas sana, kalau dia bercakap-cakap dakwah-dakwah nanti dia ditembak. Dia pendiam saja. Nah, itu tidak salah, ya. Dalam fiqh dakwah itu mengatakan, fatwanya tahqiq yang mengatakan tidak salah. Nah, dia diam di rumahnya saja. Tetapi yang pertama itu tetap berjalan terus. Jangan ketika dia diam di rumah, dia pun minum arak juga. Nah, ya kan? Mabuk ketom juga. Faham tak? Okey. Kemudian lagi apa lagi yang mempengaruhi itu? Berasa malu ataupun dia berasa malu. Nah, itu poin yang Walid telah cakap tadi. Bukan dia berasa malu untuk mengajak kepada ma'ruf, mencegah mungkar, bukan. Tapi dia malu kerana dia sendiri. Itu maksudnya, itu jelas itu. Faham tak? Dia malu, berasa malu kerana dia melihat kepada dirinya sendiri yang mungkin banyak dosa, banyak salah, banyak silap dan sebagainya. Malu seperti itu. Nah, adapun malu untuk bercakap kebenaran kepada orang lain itu satu kebodohan. Ya kan? Nah, bercakap kebenaran kepada orang lain tidak menuntut kita malu di sana. Cakap saja, kan? Faham Kalina? Mungkin kita orang Malaysia ini berbeza sikit. Walid pernah berada di Jerman, Walid pernah berada di Spanyol, Walid pernah berada di France. Nah, Walid tengok orang Islam sana, dia orang tidak heran. Mau sembahyang saja. Kan? Ambil wudu, solat. Orang lalu lalang kah, apa kan, dia solat saja. Kita sekarang saja mau solat tepi jalan pun kita malu, kan? Mungkin kerana kita banyak masjid, kita banyak surau. Tapi tidak singgah masjid, tidak singgah surau. Ya kan? Tapi boleh lihat orang-orang barat itu ketika mereka menjadi Islam, Masya Allah. Ya, orang Islam sendiri yang berada di barat pun mereka dalam keadaan yang begitu. Berani menunjukkan, mempamerkan kebenaran agama. Betul kan? Nah, apalagi mau bercakap mengajak kepada kebaikan agama, mereka tidak heran. Mereka cakap saja. Kita mau cakap di kedai kopi pun kita susah. Nah, mereka cakap saja. Tapi dengan penuh adab, gitu kan? Dalam arti kata yang lain, mereka seolah-olah memahami fiqh dakwahnya. Bukan mengamuk-ngamuk di kedai kopi, bukan. Penuh adab mereka bercakap. Kadang-kadang ada IQ, ada apa ya, ada jawab balas. Nah, mereka pun dengan tenang menjawab persoalan-persoalan yang dibangkitkan oleh orang bukan Islam. Okey? Nah, jadi penjelasan Walid terkait dengan berasa malu itu. Faham saudara tahu? Nah, kau bukan malu mau cakap dengan orang, bukan. Malu menyampaikan kebenaran, bukan.
Ya, itu satu hal malu yang tidak terkait dengan hal yang kita sedang bincangkan. Berasa malu yang sedang kita bincangkan adalah kerana kekurangan-kekurangan pada diri kita. Khususnya kita pun salah, kita pun silap, kita pun berdosa, kita pun itu, kita pun ini. Kita pun belum bertaubat dan sebagainya. Malu dari sudut itu. Faham kan? Nah, jadi disebutkan apa ya? Malu dengan diri sendiri. Bolehkah? Dhabit itu. Atau hartanya sendiri. Nah, dikaitkan dengan hartanya sendiri. Apa hal harta di sini? Teks klasiknya apa? Itu terkait dengan binasa. Ya, itu terkait dengan binasa. Atau hartanya sendiri ai binasa. Atau dia yang binasa itu adalah hartanya misalnya, ya kan? Sama sajalah seperti Walid sebutkan tadi di China itu, contoh di China itu, kalau didapati mereka berkumpul solat dan sebagainya, rumah mereka dirampas. Contohnya begitu kan? Jadi di situ terkait kebinasaan harta, kan? Sama ada kebinasaan itu diri kita ataupun kebinasaan itu harta kita. Nah, ketika itu kita tidak ditaklifkan dengan amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar secara secara terbuka. Nah, langsung tidak langsung boleh bincang fiqh dakwah di sini. Nah, sekurang-kurangnya kamu orang ada maklumat. Jelas ya Mizi? Nah, mana tahu Mizi nanti kau pulang pergi ke tempat kau apa itu? Keningau sana. Nah, kau mau mengajak dia orang kepada kebaikan saja, dia orang datang rumah kau. Dia orang bunuh kau, dia orang sihir kau. Tantau kau. Jadi Mizi pun ketika itu dia lemah ya menghadapi keadaan itu. Nah, dia terlepas daripada taklif. Ya. Nah, adapun bagi diri sendiri tetap berjalan terus. Kau jangan bagi dia, aku terlepas daripada taklif, pacak botol dengan tuhau yang itu dengan si apa namanya? Ongkili anak abaga. Kau buka majlis minum tuhau. Tuhau yang kita makan itu tidak apa kan? Nah, tuhau yang berdengung itu, tahu tak? Kau minum saja keluar bintang itu, yang dibuat daripada beras. Aku tahu sudah macam mana buatnya. Tengok saja dalam video, macam ini buat. Dibuat dari beras yang terbaik adalah beras baru. Apa? Yang Sarawak aja apa? Barus. Apa? Bariu. Dibuat dengan beras bariu. Okay. Nombor 2, dibuat dengan beras pulut. Aku mau try buat. Aku mau tengok berdengungnya macam mana. Kau test Mizi. Kita kasih Mizi test ya. Okey. Maka katanya, maka wajib ke atasnya. Ya, jadi kalau tidak sabit dengan binasa dirinya, binasa hartanya, ataupun berasa malu. Kalau sabit apa ya berasa malu tadi? Berasa malu dengan diri sendiri, maka ketika itu dia dikategorikan sebagai mampu. Faham tak? Nah, dia dikategorikan sebagai mampu untuk melakukan al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Dia dikategorikan sebagai mampu. Nah, ketika mampu itu, maka dia terlibat dengan kedua-dua keadaan itu. Dia terlibat dengan dirinya sendiri dan dia terlibat dengan orang lain. Jelas ya? Jadi secara umumnya memang kita terlibat secara umum. Okey. Sebaliknya, jika binasa yang sedemikian itu, sebaliknya jika binasa, dirinya mungkin binasa dengan amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Hartanya pun mungkin binasa dengan amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Ya. Itu terkait binasa ya. Gugurlah wajib. Itu dia datang. Gugurlah wajib. Gugurlah taklif wajib itu tadi.
dan menjadi harus sahaja. Nah, ketika itu menjadi harus. Nah, itu yang disebutkan tadi. Ya, sekiranya. Nah, jika tidak ada itu, nah, ambil saja kewajipan am ini. Ya. Jika tidak sabit dengan binasa hartamu, dirimu, dan satu lagi berasa malu yang kita sebutkan tadi, ya, malu pada diri. Nah, ambillah, lakukanlah. Ya, lakukanlah al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar ini secara am. Kenapa? Nah, balik kita kepada Nabi mengaku sebagai umat. Ya, apabila kita niyabatan 'anin nubuwah an hirasatid din wa siyasatid dunya bih. Nah, balik ke sana. Ya, balik kita menggantikan urusan Nabi. Ya, niyabatan 'anin nubuwah dalam menguruskan agama dan siasah dunia. Nah, ini. Dalam keadaan lain, para ulama mengatakan ini antara sebab kenapa Nabi nantinya mengaku kita sebagai umatnya. Okey. Itu pun jika dia ingat bahawa dirinya tidak ditimpa kebinasaan. Ya. Jadi perkataan tadi, ya, sebaliknya jika binasa yang sedemikian itu, jika sampai binasa, gugurlah taklif wajib itu dan menjadi harus sahaja. Menjadi harus, ya. Nah, itu pun jika dia ingat dengan maksud rasa bahawa dirinya tidak ditimpa kebinasaan. Dia merasakan dirinya tidak ditimpa kebinasaan. Nah, ini terkait dengan keadaan-keadaan yang misalnya kita berada di negara orang, ya, ataupun keadaan sesebuah negara macam Thailand. Ya, Thailand satu ketika ada akta darurat Thailand, ya, yang tidak membenarkan macam-macam, tidak membenarkan khutbah Jumaat yang selain daripada khutbah Jumaat yang telah ditapis. Itu kan, tidak membenarkan ceramah-ceramah politik. Sampai begitu di Thailand. Pernah begitu. Okey. Nah, kita sekarang kebinasaan apa? Mungkin saja terjadi, kan? Mungkin saja sekarang pun masanya sampai sudah. Nah, nanti macam-macam kebinasaan akan ditimpakan kepada orang-orang yang menyeru kepada ma'ruf, mencegah mungkar ini. Itu adalah sunnatullah. Ya, itu adalah sunnatullah. Bahagian daripada hal-hal yang telah ditetapkan oleh Allah SWT. Ya. Untuk Allah SWT kiamatkan dunia ini. Ya kan? Okey, kemudian katanya keenam, adab yang keenam. Sebaik-baiknya dia berjalan dengan keadaan perlahan tanpa tergesa-gesa ketika pergi ke pasar. Pasar adalah simbolik saja, ya. Ya, pasar ini adalah tempat orang ramai, gambaran kepada tempat orang ramai. Sebaik-baiknya dia berjalan dengan keadaan perlahan. Nah, itu berjalan, sekarang mana ada orang berjalan lagi, orang naik kereta, naik motor. Nah, kau perlahankan naik kereta, naik motor. Ya kan? Jangan kau tergesa-gesa mau pergi ke tempat orang ramai itu. Ini tergesa-gesa, excited saja. Lebih-lebih lagi ada datang Blackpink lah, apa Pink lah, Pangako Sayo lah, bukan Filipina, bukan Korea itu namanya apa? Macam-macam nama aku pun tidak tahu, kan? Jadi kelang kabut saja. Jadi itu tidak termasuk di dalam adabul muslimin, adabul mukminin, bukan. Adab dalam hal ini bukan. Adabnya adalah berjalan dengan keadaan perlahan tanpa tergesa-gesa. Maksudnya tidak tergesa-gesa kita mau ke pasar.
mau ke keramaian-keramaian. Nah, begitu. Sebaliknya, segeralah berjalan sewaktu kembali atau beredar dari situ. Nah, ketika kita kembali, keluar, balik, nah, kita segera, ya. Segera berjalan katanya. Nah, ketika pulang kau berjalan, kalau kau berjalan laju itu bagus. Kalau kau naik kenderaan laju pun bagus juga. Mati cepat sikit. Maksudnya bukan itu ya. Maksudnya kita segera keluar daripada keramaian. Nah, itu. Nah, adapun tentang keramaian ini kita belajar daripada Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala dalam syarahan yang ke-6 tentang bagaimana mau membina hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Betul. Nah, belajar sudah itu, ya. Jadi antara perkara penting untuk kita membina hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala adalah menyediakan diri kita sebagai bekas untuk diisi dengan ilmu. Betul. Nah, adapun menyediakan diri kita untuk jadi bekas untuk diisi dengan ilmu, ada 3 hal disebut oleh Maulana Mursyid Syekh Abdul Qadir Jailani. Pertama, nah, kita perlu jauhkan diri daripada keramaian-keramaian. Jangan kita terlalu seronok, terlalu excited, terlalu suka dengan keramaian-keramaian yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, gitu kan? Yang kedua, nah, kita perlu mendidik, membentuk rohaniah kita supaya tidak mengikut nafsu. Ya, supaya kita lebih cenderung kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Yang wajibkah, yang sunatkah? Nah, kita cenderung. Ya kan? Bukan kita cenderung kepada sesuatu yang disukai oleh nafsu kita. Main telefon memang nafsu suka. Ya kan? Tengok itu, tengok ini, tengok itu, tengok ini, tiba-tiba muncul gambar orang yang miskin-miskin itu. Lagi kita syok tengok, ya kan? Astagfirullah. Nah, itu contoh. Ya, jadi kita perlu mendidik nafsu kita supaya tunduk. Nah, jika mau suka yang Allah suka, gitu kan? Dan yang ketiga, melatih diri kita supaya bernaung di bawah af'al Allah Subhanahu wa taala, bukan keinginan kita, ya kan? Meninggalkan keinginan kita dan bernaung di bawah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu pun satu pelajaran besar untuk kita, kan? Jika kita meneliti, mengamati. Nah, 3 hal itu rupanya perlu dilakukan supaya diri kita layak untuk jadi bekas. Jadi wadah untuk diisi dengan ilmu. Nah, kenapa begitu? Karena ilmulah asasnya, ilmulah dasarnya untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Demikian diajarkan oleh Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala. Jadi kalau kita kaitkan dengan hal kita ini sama saja. Ya. Dalam hal-hal keramaian, nah, biarlah kita lambat berjalan. Pada menggambarkan kita pun tidak seronok, kita pun tidak syok, kan? Walid pun macam itu juga, belajar untuk tidak seronok, tidak syok ke pasar, ke keramaian-keramaian. Tapi betul dengan izin Allah SWT, sekarang tidak ada rasa syok lagi sudah. Walid sudah tua, kami muda. Nah, sewaktu muda aku pun tidak syok ke pasar-pasar ini. Kalaupun Walid syok pun dia memancing, ukat ikan. Nah, itu Walid. Masa muda-muda Walid pun, tahu tak? Pukul 3 pagi turun dalam lembong, orang tidur, kita 3 pagi sorang-sorang turun dalam lembong, cari ikan, syok. Kalau ada buaya ngap ketika itu, nah, mana ada aku pikir buaya ketika itu. Sekarang saja aku pikir buaya. Okey. Kemudian adab yang ke-7 katanya, seelok-eloknya perbanyakkan zikrullah di pasar ai keramaian.
Istilah pasar itu menggambarkan keramaian. Seelok-eloknya perbanyakkan zikrullah di pasar ai keramaian itu. Kerana ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dirujukkan kita kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengatakan bahawa zikrullah, yakni menyebut dan mengingati Allah. Zikrullah yang sabitannya adalah menyebut, mengingati. Walaupun zikrullah itu pemaknaannya adalah umum ya. Sembahyang pun zikrullah, baca Quran pun zikrullah, puasa pun zikrullah, ya kan? Kita belajar menuntut ilmu pun zikrullah. Nah, itu pemaknaannya. Tetapi zikrullah di sini dikhususkan dengan menyebut dan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Nah, hadisnya bagaimana? Rasulullah SAW mengatakan bahawa zikrullah bagi orang yang lalai. Zikrullah bagi orang yang lalai. Lalai dan lupa itu pahalanya seperti orang yang berperang dengan orang kafir. Pahalanya. Nah, ini tentang apa ya? Ini tentang fadilat. Ya, ini tentang tentang fadail. Ya, tentang fadilat. Tentang kelebihan. Begitu. Jangan dibuat hukum ya. Hadis-hadis fadail sepakat para ulama tidak boleh dijadikan sebagai muhkamat, tidak boleh dijadikan sebagai hukum ya. Barang siapa selawat kepada Nabi sekali, maka Allah membina kepadanya sebuah maligai di dalam syurga. Nah, dia pun fikir maligai, besar maligai itu, namanya pun maligai ya kan, sudah tentu besar. Mau buat apa besar-besar? Mau buat apa besar-besar? Jadi dia pun selawat 3 kali cukuplah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Satu maligai Allah buat dalam syurga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. 2 maligai dalam syurga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. 3 maligai dalam syurga. Nah, cukup sudah. Nah, kan? Buat apa banyak-banyak maligai? Nah, dia pun tidak bersalawat lagi selepas itu. Sebab itu ayat ini bukan ayat muhkamat. Ya, hadis-hadis seperti ini dikenali sebagai hadis fadail. Nah, fadail untuk apa rantau? Memberi kita semangat untuk beramal kata rantau, memberi kita keseronokan untuk beramal. Nah, itu saja apa fungsinya, fahamkah? Nah, jadi kita jadi ustazah kah, jadi ustaz kah, jangan-jangan kita muhkamatkan dengan hadis-hadis seperti itu. Paham ini? Okey. Jadi katanya, sabda Rasulullah SAW ya, bahawa zikrullah bagi orang yang lalai dan lupa itu, pahalanya seperti orang yang berperang dengan orang kafir. Nah, kenapa dikaitkan bagi orang yang lalai dan lupa? Nah, namanya berada di dalam keramaian. Ya, nama berada di dalam keramaian. Salah satu keburukannya adalah melalai dan melupakan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Ya, namanya keramaian, ya, yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala akan membawa kita kepada lalai dan lupa hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, tiba-tiba kita berzikir mengingati Allah Subhanahu wa taala. Begitu kan? Nah, kerana itulah kelebihannya besar. Disebut sebagai kelebihannya besar di sisi Allah SWT berdasarkan kepada sabda Nabi SAW ini. Ya, di tengah-tengah kelalaian orang yang berbagai-bagai, sibuk begitu, sibuk begini, bergaduh begitu, bergaduh begini, bertengkar begitu, bertengkar begini. Yang lain pula sibuk mempamerkan itu, mempamerkan ini. Ya, nah, tiba-tiba kita menjadi orang yang berzikir kepada Allah SWT. Nah, sudah tentu ganjarannya besar. Faham tak? Nah, itu. Malahan katanya, zikrullah di pasar itu, ya. Malahan, ini gambaran kepada ada hadis yang lain. Ada hadis yang lain. Sifatnya sama saja fadail ya. Sifatnya sama saja fadilat. Malahan
Nah, musannif mau tidak mengatakan ada hadis yang lain, tapi secara sedar Walid pernah dengar hadis ini. Ya. Malahan ada hadis yang lain mengatakan zikrullah di pasar itu seperti orang yang hidup antara orang-orang yang sudah mati. Nah. Zikrullah di pasar itu, pasar keramaian ya, pasar dengan makna keramaian, tidak berubah itu. Maka malahan hadis yang lain, ada hadis yang lain mengatakan bahwa zikrullah di pasar itu, zikrullah di pasar keramaian itu seperti orang yang hidup antara orang-orang yang sudah mati. Nah, karena keramaian itu mungkin melalaikan semua orang, mungkin melalaikan siapa saja yang terlibat di dalamnya, gitu kan? Nah, tiba-tiba kita menjadi orang yang berzikir. Jadi, majasnya, kiasannya, seolah-olah orang yang hidup di tengah orang mati. Yang berzikir itu adalah orang-orang yang hidup, manakala yang lalai dengan keramaian itu seperti orang-orang yang mati. Ya, ada tafsir hadis mengatakan yang mati itu adalah hati mereka. Yang mati itu adalah rasa dan perasaan mereka di tengah keramaian. Sedang yang berzikir itu hidup. Yang hidup itu adalah rasa dan perasaan mereka di tengah keramaian yang melalaikan. Betul. Walid pernah sekali tahu kan masuk pesta Penang. Pesta Penang, di Penang sana dia setahun, itu acara tahunan itu. Setiap tahun ada pestanya bulan 12. Nah, dalam pesta itu macam-macam, ada penjual itu jual ini macam-macam. Nyanyi-nyanyi. Ya. Walid masuk pesta itu kenapa ya? Lupa juga. Ada halnya. Ada orang pajak pergi lah. Masuk dengan 3-4 orang, lebay-lebay semua. Semua lebay, tahu tak? Walid lebay kecil, dia orang yang lebay besar lagi kok. Masuk. Nah, ketika masuk pesta itu lebay apa lebay? Hanya macam tengok. Kan? Yang perempuan-perempuan itu datangnya, kau tahu kami di. Astagfirullah. Kalau kita pergi itu iman 100, balik tinggal 10 saja. Betul tak? Tengok semua kan ini, mau tengok. Lalu tempat orang nyanyi, tengok orang nyanyi. Itu jam Zaitun Sameon. Aku ingat lagi Pak, betul Pak. Kan? Zaitun Sameon. Masa dia nyanyi itu, dia pegang pinggang satu orang laki-laki. Dia pegang pinggang orang itu, dia peluk pinggang orang itu. Lupa sudah ayatnya apa. Dia tanya-tanya kepada apa ya, orang ramai ini, penonton ditanya. Kalau kita naik di belakang, kita mau pegang macam mana? Dia pikir dia ni mau tanya apa? Jadi dia pun buat, kita kena pegang macam ini, dipeluknya lelaki itu. Mungkin istrinya ada di bawah, lepas itu balik dia kena penampar dengan istrinya. Kan? Mungkin saja, aku andaikan saja begitu. Allah, Masya Allah. Mau cerita macam mana? Pergi ujung sana, merapu sini, merapu sana, merapu sini, merapu. Semua merapu saja dalam pesta itu. Betul lah, ada jual barang, betul. Ada jual kapet lah, ada jual itulah, jual ini, betul. Tidak dinafikan. Ya. Tapi namanya keramaian, macam-macam hal boleh merosakkan hati kita. Tahukah? Merosakkan fikiran kita, merosakkan hati kita. Nah, itu sebabnya. Pasar, istilahnya adalah pasar keramaian. Oke. Kurang-kurangnya kita faham. Jadi katanya, zikrullah di pasar itu seperti orang yang hidup antara orang-orang yang sudah mati. Nah, majasnya, orang yang lalai di dalam keramaian itu adalah orang-orang yang mati. Maksudnya, akal dan hati mereka mati terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa begitu? Nah, seronok hiburan kan. Lalai itu lalai. Main judi lah. Main judi kan? Yang baling-baling ini kan? Nah, judi wah itu. Itu cukup top dalam expo, pesta-pesta cukup top mainan itu.
Walid pun mau try juga. Aku mau, judi bilang dia orang. Ada kawan-kawannya mengingatkan, judi. Tapi rusak juga Pak. Walaupun kau labai, kau masuk dalam keramaian seperti itu, kau tetap rusak juga. Allah, ya Allah. Okey. Ada di antara orang dahulu, ini penceritaan. Ya, ada di antara orang dahulu ya, yang pergi ke pasar dengan menunggang binatangnya agar dia dapat berzikir kepada Allah. Kemudian dia kembali tanpa membeli sesuatu apapun. Nah, mereka apa ya? Mereka terpengaruh dengan hadis ini. Ya, orang dulu. Nah, dulu bukan zaman kita. Zaman dulu zaman kita mana ada orang pergi ke pasar untuk berzikir. Orang pergi ke pasar untuk beli ikan saja. Jamu mata. Jadi ceritanya orang dulu. Ya, mereka akan pergi ke pasar-pasar keramaian-keramaian ini. Tujuannya untuk berzikir. Kenapa? Nah, karena mereka barangkali terpengaruh dengan hadis ini. Nah, istilah Walid terpengaruh ya, walaupun tidak begitu tepat. Hadis ini mempengaruhi mereka. Begitu. Ya kan? Hadis yang mana? Yang kita sebutkan tadi, yang kedua itu. Zikrullah di pasar itu seperti orang yang hidup antara orang-orang yang sudah mati. Nah, menurut pendapat, kenapa mereka melakukan begitu? Karena mereka ingin menghidupkan hati mereka. Nah, tidak boleh hidupkan hati di lain daripada boleh, Pak. Tetapi mereka hadis ini mempengaruhi mereka. Faham tak? Mana kita tahu, Pak. Orang-orang soleh, mereka mencari-cari saja jalan untuk mendekatkan diri dengan Allah. Mereka sentiasa mencari-cari saja jalan untuk beribadah kepada Allah SWT. Ya kan? Dalam apa situasi yang mereka meyakini mampu membantu mereka, dan mereka terlibat saja. Kita yang situasi yang mampu pun kita tidak terlibat. Apalagi yang tidak mampu. Itu kelemahan kita. Okey, kemudian kata musannif ke-8. Adab ke-8. Yang pastinya berjual beli itu tidak menghalang. Yang pastinya berjual beli berekonomi, itu kan? Kita pakai itu kan? Berekonomi. Tidak menghalang dan membimbangkan kamu untuk pergi menunaikan sembahyang berjamaah apabila sampai waktunya. Yang ke-8, adab yang ke-8. Yang pastinya berarti kita perlu memastikan. Ya, itu maksudnya. Yang pastinya kita yang perlu memastikan berjual beli berekonomi kita itu tidak menghalang dan membimbangkan. Tidak menghalang dan membimbangkan kamu untuk pergi menunaikan sembahyang berjamaah apabila sampai waktunya. Nah, dalam kita bermuamalah, berekonomi itu, tidak kira apapun bentuknya. Nah, kita perlu pastikan bahawa aktiviti kita itu tidak menghalang dan tidak membimbangkan kita. Ya. Tidak menghalang dan tidak membimbangkan kita untuk pergi menunaikan sembahyang berjamaah apabila sampai waktunya. Nah, itu. Kita perlu pastikan itu. Nah, kalau sampai nanti menghalang kita dan membimbangkan kita untuk pergi sembahyang berjamaah, nah lebih baik kita jangan terlibat, bah. Maksudnya, jelas ya? Paham tak? Nah, itulah maksudnya Ibnu Athaillah di sini. Dia ada sebut tak kemudian? Okey, itu. Ini kerana apabila anda tewas dan gagal. Katanya, kenapa? Apabila kita tewas dan gagal mendirikan solat, apabila sampai waktunya, kamu mendapat azab dan usaha kamu tidak diberkati. Jadi, secara langsung, termasuk adab yang dibincangkan ke-8 ini, sebelum kita terlibat dengan aktiviti ekonomi, nah kita perlu memastikan dulu bahawa
aktiviti yang kita terlibat itu tidak menghalang kita dan tidak membimbangkan kita untuk menunaikan sembahyang berjamaah apabila sampai waktunya. Nah, seolah-olahnya begitu. Kenapa? Dibimbangi, ditakuti jika kita gagal, jika kita tewas, jika kita gagal untuk mendirikan solat apabila sampai waktunya, kita mendapat azab. Ya, kita akan mendapat azab Allah Subhanahu wa taala dan usaha kita tidak diberkati. Nah, jadi seolah-olah adab yang ke-8 ini meletakkan kebimbangan, takut azab dan takut usaha kita tidak diberkati. Jadi macam mana mau keluar daripada hal ini? Pastikan. Begitu. Ya. Kita perlu memastikan. Nah, begitu. Nah, ini sebahagian daripada amalan orang soleh. Nah, Walid pernah belajar ini daripada Syekh Walid. Itulah yang Walid kasih tahu, kerja 3 jam saja. Tahukah? Untuk orang yang mau menjadi penuntut ilmu, nah dia boleh bekerja 3 jam saja kerjanya. Nah, Walid pernah melalui itu. Kerja 3 jam saja satu hari. Jadi 24 jam. Satu hari 24 jam. Tolak kerja 3 jam. Jadi berapa? Tinggal 21 kan? Nah, 21 itu berada dalam lingkungan ilmu. 21 jam itu berada dalam lingkungan ilmu kasut. Faham tak? Boleh faham tak begitu? Faham tak rantau? Nah, Walid pernah buat itu. Walid kerja 3 jam itu. Dan betul. Dan itu adalah amalan orang-orang soleh. Kalau kita baca sejarahnya Imam Syafi'i, kan dia seorang peniaga kan? Nah, dia pun 3 jam saja. Lepas itu dia berniaga 3 jam, lepas berniaga 3 jam, nah dia akan kembali mengajar. Habis berniaga 3 jam, dia akan mengajar. Sama ada di Makkahul Mukarramah, dulu ada, dia panggil apa ya? Dulu dia ada Zawiyah Syafi'iyah, Zawiyah Hanafiyah di Makkahul Mukarramah. Datang Wahabi itu mereka musnahkan semuanya. Imam Abu Hanifah sama saja, Imam Malik sama saja. Ahmad Ibn Hanbal ada 2 pendapat. Mengatakan bahawa dia berniaga suatu ketika dan kemudian dia terus berkhidmat kepada agama Allah SWT dengan mengajar. Ya kan? Nah, jadi keadaannya sama, 3 jam. Nah, mereka bekerja 3 jam saja. Yang lain-lainnya mereka meletakkan diri mereka dalam ilmu, dalam lingkungan ilmu, faham kan? Nah, itu. Nah, kalau kita begitu, kita di sini langsung tidak langsung dalam lingkungan ilmu semuanya kan? Kalaupun ada kerja kita, tadi pagi kita kerja berapa jam saja? Jam 10 baru kerja, jam 11 habis sudah. 11.30 habis sudah kan tadi? Nah, rantau lebih sikit, pergi cari rumput, daun sawit. Lepas tu apa lagi rantau? Ada 3 jam nggak rantau? Tak sampai kan? Adakah? Itulah. Jadi kenapa orang-orang soleh berbuat begitu? Mereka lebih meyakini selama mereka dalam lingkungan ilmu, mereka mendapat rahmat Allah, barakah daripada Allah dan rezeki mereka tidak putus. Mereka lebih meyakini itu. Faham tak? Nah, sedang kita lebih meyakini cari rezeki. Kita lebih meyakini itu. Nah, ini perbezaan tahap, taraf, ya kan? Kedudukan iman mereka barangkali. Orang-orang soleh, ya. Itu keadaan. Nah, Walid pernah praktis itu. Sebab itu Walid pernah, siapa ya? Walid tidak tahu siapa yang Walid kasih tahu. Kerja 3 jam saja. Pernah kan? Betul. Yang lainnya kau wakafkan diri kau kepada Allah SWT. InsyaAllah rezeki tidak pernah putus. Nah, kau mau kaya saja tidak boleh. Dan Allah pun tidak pernah mengizinkan kita kaya. Kan? Bukan maksud Allah tidak mengizinkan kita kaya. Maksudnya apa ya? Maksudnya ditakuti, dibimbangi kalau kita kaya, kita yang lupa diri. Yang itu kan.
Allah boleh saja menjadikan kita kaya raya macam-macam. Tapi Allah tidak jadikan begitu. Allah jadikan kita miskin saja. Dan kadang-kadang kita makan nasi sayur betik saja. Ini kan. Alhamdulillah. Kita tidak lupa diri kan. Nah kalau kita kaya Jun, ini malam kau tiada di sini bang. Ini malam kau ada di dangdut mana pun tidak tahu. Jun? Atau kalau kaya, ini malam pun dia tiada di sini. Ini malam mungkin dia ada di Los Angeles, sedang main judi. Oh. Walid pun Allah tadi kan tidak kaya. Kalau kaya, mungkin Walid pun tidak ada di sini. Ini malam ada di Switzerland. Begitu. Wallahu a'lam. Allah, okey. Kemudian katanya, hendaklah kamu berasa malu kepada Tuhan katanya. Hendaklah kamu berasa malu kepada Tuhan. Ini terkait adab ke-8 ini. Yang melihat kamu begitu bimbang dengan keinginan nafsu serakah kamu yang sanggup meninggalkan suruhannya. Jadi motivasinya, seolah-olah motivasinya, ya, kita perlu malu kepada Allah, di mana Allah melihat kita bimbang dengan apa ya, berbimbang dengan keinginan nafsu kita. Dibilang nafsu serakah. Dalam teks klasik ada serakah kan? Tak ada kan? Kenapa pengalih bahasa ini dia, pengalih tulisan ini dia masukkan perkataan serakah? Mau tafsir, terjemah, payah itu. Nah, kita pakai keinginan nafsu saja, serakah kita buang, batalkan saja. Memang ada maknanya, tapi kita tidak mau membebankan fikiran kita dengan pemaknaan yang berbagai. Kan? Okey. Hendaklah kamu berasa malu kepada Tuhan. Berasa. Nah, isunya adalah rasa dan perasaan kita. Kan? Berasa malu kepada Tuhan. Inilah terkait persoalan mamamu tadi. Mamamu tadi diam-diam ditanya Walid macam itu, macam ini. Inilah, terkaitlah. Berasa malu. Jelas ya? Jadi berasa malu itu datang daripada mana? Datang dari rasa dan perasaanmu sendiri. Yang mendorong rasa malu itu apa? Ilmu. Betul. Ilmu itu kemudiannya menyedarkan dirimu. Ini terkait dengan sedar diri, kan? Nah, bila kita sedar diri, baru kita rasa malu. Bila tidak sedar diri, mungkin kita baik saja. Malu tidak ada, kan? Okey. Hendaklah kamu berasa malu kepada Tuhan yang melihat kamu, Maha melihat Tuhan itu, ya, melihat kamu begitu bimbang dengan keinginan nafsu. Ya betul. Yang menyebabkan kita berbimbang itu adalah nafsu kita. Kita belajar sudah itu kan. Berbimbang ini nanti ngaji pondok lama-lama mau kerja apa? Masya Allah. Walid sepanjang mengaji, Walid tidak pernah fikir kerja. Betul, bah. Ini pengalaman ya, Walid sharekan, kongsikan pengalaman dengan kamu orang. Walid tidak pernah fikir kerja apa. Mula-mula saja Walid mau jadi doktor. Lepas itu Fras menonggeng sudah. Kan? Pejam mata, buang semua. Marah dengan ayah, marah ayah lah terutamanya kan. Terus tidak fikir lagi mau jadi doktor. Ngaji saja. Perlahan belajar berniaga di pondok. Jual serban, jual minyak wangi. Itu jam minyak wangi yang pakai tube itu tahu kah? Ada lagi kah lah ni? Yang pakai jual minyak wangi itu saja. Ambil 30 sen, jual RM1. Minyak motor tolak, pergi tolak ini, tolak itu, kos jual RM1. Nah, jual di masjid-masjid. Jadi manik koran, tahu kah manik koran? Hari Jumaat ini pergi masjid itu. Jumaat ini lain masjid lain. Lama-lama ada customer masjid.
Minggu depan ada datang. Minggu depan masih sana. Nanti datang, tak datang ni. Duit tak bawa hari ni. Nah, kita pun bagi aja lah. Dia pun datang, dia bayar. Kan? Kaya aku ketika itu, tahukah? Nah, sebab itu otak bisnes Walid, meniaga Walid. Sejak daripada itu aku belajar. Tahukah? Tapi rezeki tidak sampai, bah. Tidak kaya raya sudah. Allah tidak kasih rezeki dengan cara macam itu. Kan? Nah, Walid pernah bawa balik satu projek besar, New Vac, yang drip water itu, tahukah? Nah, apa ya? Dia panggil apa? Operation Director kan? Dia itu. Walid pun tidak tahu. Muslim dia. Nah, dia kasih ketar kerja kepada dia. Kau baca ini, kau balik, kau cari funder, kau buka, kau buat ini di Malaysia. Kerana Walid pun tidak ada ilmu pengetahuan tentang itu. Bawa balik projek nilainya bilion-bilion, tahu tak? Serah pada orang. Nah, orang deal direct saja. Allah tidak mau Walid kaya kan? Mungkin Allah mau kasih jumpa dengan Rantau, dengan Joel, dengan Mizi, dengan Lina. Nah, kalau kaya, aku menikah dengan Ratu Cantik. Ratu Cantik dunia. Namanya apa? Lupa sudah. Okey. Sesetengah orang soleh. Ini satu cerita lagi. Sesetengah orang soleh memukul sesuatu dalam usahanya untuk mendengar bang. Kemudian dilontarkan di belakangnya agar dia tidak berasa bimbang untuk menunaikan solat berjamaah. Apa cerita ini? Tengok teks klasiknya apa? Okey. Nah, boleh tangkap. Bila baca teks klasik, dia cepat saja masuk dalam kepala. Boleh belajar teks klasik kan? Boleh belajar daripada teks klasik itu. Nah, apa maksudnya? Maksudnya orang-orang soleh dulu, mereka, apa ya? Ada kisah ya. Mereka ambil kisah dulu. Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, dia pukul belakangnya sendiri, tahu tak? Ya? Dia pukul belakangnya sendiri. Nah, katanya dalam riwayat-riwayat mengatakan dia ketika dia rasa mengantuk, sedangkan dia masih lagi berzikir, dia masih lagi berselawat dan sebagainya. Nah, ketika dia mengantuk, padahal dia belum selesai, dipukulnya belakangnya, prop. Zikir lagi. Mengantuk, prop, pukul belakangnya, zikir lagi. Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Siapa yang meriwayatkan itu? Yang meriwayatkan itu adalah istrinya. Ya, istrinya bernama Zainab. Ya, meriwayatkan tentang apa ya? Tentang sikap Sayyidina Umar dalam melakukan zikir-zikir. Jadi dia mengantuk, dia pegang rotan gitu kan. Begitu dia. Ya, jadi dia memukulnya untuk tidak tidur. Faham tak? Dan ada riwayat-riwayat lain yang banyak. Antaranya adalah Sufyan Ats-Tsauri. Mudah-mudahan Allah merahmatinya. Ya, ilmu fiqh yang kita belajar itu bersumberkan dari dia. Antaranya Sufyan Ats-Tsauri. Ya, dan termasuk di dalam gurunya Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu. Sangat alim. Nah, dia pun sama saja. Dia buat satu benda gantung. Nah, ketika dia terlelap, ya, bila dia terlelap, berarti dia, paham tak? Dahinya terkena benda itu, nanti benda ini akan menyebabkan benda yang digantung itu, pum, kena kepalanya. Faham tak?
buat macam mana aku pun tidak tahu. Tapi seolah-olahnya begitu. Jadi dia buat satu benda, dia pun letak di situ. Ketika dia mungkin terlelap, kena kepalanya. Bergerak benda ini, nah bola yang digantung itu, benda yang digantung itu, pum, kena kepalanya. Dia pun terjaga. Zikir terus. Faham tak? Nah, Sufyan As-Sawri. Dalam riwayat lain mengatakan, Imam Hasan Al-Basri pun sama saja. Itu menggambarkan apa ya? Menggambarkan mereka bersungguh-sungguh. Ya? Menggambarkan mereka bersungguh-sungguh dalam ubudiyah. Ya? Dalam ubudiyah kepada Allah SWT. Ya, ada kritik ya. Ada kritik-kritik mengatakan ini terlalu berlebihan, begitu, begini. Nah, pada Walid bukan berlebihan, kerana mereka menyedari diri mereka. Betul kan? Ada beza di antara orang yang sedar diri dengan orang yang tidak sedar diri. Betul? Nah, orang yang sedar diri, dia tahu kekurangannya ini, dia melakukan untuk memenuhi, untuk menyempurnakan apa yang kurang itu. Betul? Nah, kita orang yang tidak sedar diri ini tidak pernah merasa kurang apapun. Bahkan kita merasakan kita bagus saja kan? Kalau mati sekejap lagi pun surga bulat-bulat sudah kita merasakan begitu. Betul? Nah, sedar tidak sedar itulah perasaan kita. Betul kan? Kenapa? Kerana kita bukan terjumlah orang yang sedar diri. Nah, orang yang sedar diri macam mereka. Selagi tidak selesai istighfarnya, sekali tidak selesai taubatnya, selagi tidak selesai. Dalam riwayat Sayyidina Umar, dia mencari-cari apa kemunafikan yang kulakukan hari ini. Apa kesyirikan yang kulakukan hari ini? Apakah ada kesyirikan yang kulakukan hari ini? Khususnya kemunafikan. Apa kemunafikan yang kulakukan pada hari ini? Tercari-cari saja dia. Dalam riwayat lain mengatakan dia akan cari daripada bangun tidurnya sampai kepada dia berzikir itu, dia bertaubat itu, dia cari saja. Nah, jika tidak ada, dia pun beristighfar, mohon ampun pada Allah, bersyukur pada Allah dan sebagainya. Nah, mereka bukan berlebih-lebihan, mereka adalah orang yang sedar diri. Ya, jadi tuduhan berlebih-lebihan itu sangat tidak wajar. Ya, memang mereka menuduh. Dalam kelompok Wahabi mereka memang menuduh kononnya berlebih-lebihan. Okey. Jadi itulah maksudnya tadi. Setengah orang soleh memukul sesuatu, ya, memukul sesuatu dengan pemaknaan yang seolah-olah macam Walid ceritakan tadi itu. Dalam usahanya untuk mendengar dalam usahanya untuk mendengar azan, ai azan. Kadang-kadang mereka pun keletihan gitu kan. Tidur. Jadi takut tidak mendengar azan. Nah, mereka melakukan sesuatu supaya seolah-olah macam jam kan. Jadi dekat mau azan saja kedekeng jatuh atas kepalanya. Pem atau apa saja. Nah, kemudian Bilal pun azan, Allahu Akbar, rantau begitu. Allah, rantau. Meleret-leret saja dia pagi-pagi. Faham tak? Nah, jadi dia pun dengar azan. Takutnya mereka tidak mendengar azan. Nah, kita kalau tidak mendengar azan kira keringanan sudah. Ya kan? Oh, kita kalau tidak mendengar azan itu kira rukhsah, kira keringanan. Kita pakai hukum itu. Membuat macam mana Orang-orang soleh, orang-orang yang sedar diri itu mereka tidak begitu. Mereka berusaha untuk mendengar azan. Ya kan? Mereka mencari jalan. Allah. Tabarakallah. Begitu. Itulah maksudnya tadi ya. Kemudian dilontarkan di belakangnya. Nah, apa yang dilontarkan di belakangnya? Pada Walid pemaknaan itu tadi saja. Agar dia tidak berasa bimbang untuk menunaikan solat berjamaah. Dilontarkan di belakangnya, nah mungkin saja mereka. Kalau orang-orang soleh itu, Walid pernah tengok banyak. Menurut cerita di Makkatul Mukarramah. Nah, kita tidak tahu di Makkatul Mukarramah kita berada dalam masjid sudah. Tapi ceritanya di Makkatul Mukarramah itu azan saja tutup kedai begitu saja pergi sembahyang. Ada orang bercerita dengan Walid, dia sedang mau bayar duit.
Tiba-tiba azan. Nah, tutup kedai begitu saja, duit pun tidak bayar. Pergi sembahyang. Lepas sembahyang baru datang bayar. Jadi tuan kedai pun bilang, solat. Nah, solat saja. Dia pun tidak peduli kau bayarkah, tidak bayarkah. Hal ini bukan di Makkahul Mukarramah, hal ini berlaku di kalangan orang-orang saleh. Ayo kan? Jadi kalau kita pun mau jadi soleh, begitu bah keadaannya. Bukan kita bimbang itu, bimbang ini. Macam bimbang kita. Oh, 10 lebih sudah. Kemudian kata musannif berkata Aisyah radhiyallahu taala anha, Ummul Mukminin, berkata Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu taala anha. Allah memuliakannya. Nah, justru kita wajar memuliakan Ummul Mukminin. Berkata Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu taala anha, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam rumah kami bertugas membantu khadam. Nah, Ummul Mukminin meriwayatkan satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam rumah membantu khadam. Khadamnya siapa? Dalam riwayat yang paling sahih, khadamnya adalah Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, perawi hadis yang sangat masyhur itu. Ya, itu khadamnya Rasulullah di rumah. Nah, jadi dia membantu khadamnya, mungkin khadamnya itu sedang melakukan sesuatu, nah dia pun bantu. Apabila beliau mendengar bang ai azan, apabila beliau mendengar bang berkumandang, mendengar azan berkumandang, siapa yang mengazankan? Sayyidina Bilal bin Rabah radhiyallahu taala anhu. Dengan dengar saja azan daripada Bilal, beliau segera pergi. Nah, dia pun terus pergi ya untuk solat, seolah-olah beliau tidak mengetahui kami, macam kami seolah tidak ada saja. Demikian sikapnya Nabi SAW dengan solat, dengan sikapnya Nabi SAW dengan solat. Dan sikap itu juga menunjukkan betapa kasih cintanya baginda Nabi SAW dengan salat. Menunjuk majasnya seperti orang tersayang telefon kita. Bukan telefon itu yang kita cintai, yang tersayang itu yang kita cintai. Nah, kerana kita cinta yang tersayang, komunikasi dengan dia hanya melalui telefon saja. Telefon pun kita jadi sayang kan? Nah, jadi cinta telefon itu. Maka begitulah majasnya salat. Kita mencintai Allah Subhanahu wa taala. Tapi satu-satunya alat untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala yang agung adalah salat. Kan? Nah, betapa Nabi mencintai salat, karena salat itulah yang menghubungkan baginda Rasulullah SAW dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini tidak berlaku kepada kita, Walid khususnya. Aku ini pandai cakap saja. Aku sendiri pun kelaru saja salat. No? Mudah-mudahan Allah mengampunkan. Aku pun sedang belajar juga untuk jadi bagus. Mau jadi macam Mizi juga, Pak. Kan Mizi, kita sama-sama belajar, Pak Mizi. Kau lebih bagus dari Walid sebenarnya. Tahukah? Syukurlah pada Allah Subhanahu wa taala. Jika kau tidak lebih bagus daripada Walid, nah kau hantu. Okey. Kemudian kata musannif, lebih-lebih lagi orang yang berusaha, thumma qala wallahu a'lam. Ada soalan kah? Tiada. Okey. Walid mau pesan satu ya. Tugasan, Walid kirakan waktu hantarnya selesai sudah ya. Jadi yang telah hantar, okey. Yang tidak hantar, nah kira selesai sudah. Walid akan bagi tugasan kedua ya. InsyaAllah jika tidak ada apa, dalam minggu ini kita kasih tugasan kedua. Mesti diselesaikannya.
Jadi berarti sepanjang Ramadan itu kamu orang akan buat tugasan kedua. Mungkin kita jalan 2 sekali. Bolehkah? Boleh wah. Kami belajar dulu tugasan kita berapa? Buya? Banyak kan? Macam-macam subjek. Nah, Walid kadang-kadang mamamu yang buat tugasan itu. Dia terjemahkan, dia buat apa? Aku raja saja. Tapi itu posisi Walid. Kamu orang tidak boleh, apa? Tahukah? Itu ilmu dunia. Ilmu dunia tidak apa. Ilmu alat saja, tahukah? Yang kamu orang sedang berhadapan ni agama. Jangan main-main. Jangan tipu-tipu, tahukah? Nah, apalagi untuk mewarisi keilmuan. Itu kepentingannya sangat besar. Faham ini? Okey. Lepas itu kita mau puasa bila? Seminggu lagi kan? Seminggu lagi. Atul mau balik raya kah? Tidak mau. Balik kasih tiket kapal terbang pun tidak mau. Okey. Bagus sudah. Itu nampak kan anak aku bagus sudah. Kau Mizi, nah dia insaf sudah dia pun. Itu jam masa dia pulang itu hari dia kurang insaf. Sekarang insaf sudah kan, betul kan? Ya, insaf sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin. Warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.